Allah, Allah. Awak abé kredit. Nyang jinoe keumoto kredit, waktu ureueng kredit. Mikir di muka tian. Ubena Cina nyang na di Indonesia, ilhô bandum ulama dan ureueng ileumèe di Aceh dan ureueng agama di Indonesia. Teuh, han ék ibayeue setoran Honda dan moto jeuet keu pancuri, bukan? Jaweueb. Jeuet keu ureueng sulet, bukan? Nabi nyang ubé meusulet. Di Cina yue meusulet. Ureueng teuh idong bos Cina di Aceh nyoe, ingat. Meunyoe teungku-teungku nyoe Teungku Minah lé bak pesantren, han jeuet neuh makna Quran. Han jeuet neuh tafsir. Han jeuet neuh ilmu hadis. Tapulang bak buya, paléng na tiga, sagai tiga meunyoe leubeh banyak na. Lé ka troe, idong dari ulôn. Tapi meunyoe Cina haram jadah nyan, guna, oh, ulama ibadah bui. Nyan mah. Lôn ka gasa that keu abah. Ka geupuwoe droe lé Abon, geuyue peuyakin bak droe, bèk neutiek-tiek boh pesantren. Barô jeuet neupinah droe bak pesantren, meunyoe memang khairun nas bima yanfa'un nas. Haji icok ileumèe droe manfaat di ureueng laén. Nah, bapak nyang geuduek droe lé gurèe teuh lagèe Abon pat geuduek. Apa geuduek di bak buet meukab, bak buet meukab, meukab, tapi keuramah. Maona, bahagia. Abu, wan, lôn nyoe ka seb lôn beuet, lôn neujak woe, lôn jak peugah pesantren gampông, geuseuôt Abu, han jeuet peugah pesantren gampông. Meunyoe gohlom kukheun lé lôn jeuet peugah pesantren, gohlom peugah cit. Dan woe peugah trok keunoe ubena teungku laén hana beutôi bak gobnyan. Pakon? Hana ijazah gurèe, hana mangat até gurèe. Hana mangat até nyoe hati-hati. Nyoe bèk keuteun nyoe rahasia perusahaan, adak kunci, kunci aloh. Abon hana keudepan hana pasir. Abon hana keudepan blang jiron. Keupeue geudeh geujak boh lé Abu, lé Abu. Na meugeudôk, geuyue udép tanoh maté. Bak meudangdut Jawa keudeh geujak boh. Teutapi di geuboh inan meurumpok. Seuluruh di dalam keumeusijidan nyang tinggai pesantren, bandum neubi beureukat di ayah kalon ngon ileumèe laduni. Amin. Amin. Embek ngon 60. Neubi ileumèe beureukat. Bina ulama-ulama nyang ka jeuet keu aulia Allah, nyang rot pesantren nyang geupeu malam. Masôk roh Abuya Muda Wali. Maaf, meunyoe droen mungken hana trok neuteupeue. Trok neuteupeue nyan lewat khulwah. Beureukat doa-doa daripada ulama-ulama nyang awai, ingat trok bak Abuya Muda Wali, Abu Haji Asik Krueng Kali. Na rot na, nyan rot dayah Abon Geujak. Ileumèe droen beureukat. Nyan di Abon han peugah bak droen. Han. Ayah nyang peugah. Ataupun watèe ayah peugah droen. Jadi, al-ilmu nurullah wa nuru la yuhda lil asi. Ileumèe nyoe cahya Allah. Hana geutanyoe ileumèe Allah dan cahya Allah keu ureueng nyang na dalam até, pikeran, cara, sikap maksiat. Nabi tuan. Ileumèe nyang pulang. The Bluetooth device is ready to pair. Yang mulia Abon, Umi, dan teungku-teungku bandum, dan ayah daripada Abon nyang ka na lam jamaah nyoe. Nyoe adalah silaturahmi. Silaturahmi jalan jih hana laén titi jak bak syeuruga. Silaturahim nyang lagée nyoe, até teunang, pikeran teunang, malaikat seunang, syeuruga seunang, ulama seunang, Quran seunang, nabi seunang deungon silaturahmi. Beu silaturahmi, papa. Pa? Papa. Rugoe. Malée. Geusuet. Teusisih. Nyan beu silaturahmi. Droeneuh deungoe apabila jeuet keu ulama, bék tuwoe neusaweue Abon silaturahmi. Ribée-ribée rahmat geubri lé Allah Subhanahu wa Taala. Dan deungon jalan neujok lé Allah bak uroe nyang neuwoe bak uroe nyoe, lôn bi thée bak droeneuh nyang peurtama beulagée Imam Al-Ghazali radhiyallahu anhu dalam kitab Ihya Ulumuddin neupeusan, ureuëng nyang beuet, ureuëng ka na beuet, ureuëng peutimang syariat, ureuëng peutimang iman, ureuëng peutimang Islam, ureuëng peutimang tauhid, ureuëng peutimang makrifat. Tolong usaha kekal wudhu. Tolong usaha kekal wudhu. Bilal bin Rabah kekal wudhu hidup-hidupnya. Suara kakinya sudah di syurga. Nyan teupeugah petunjuk. Abon kadang-kadang teuk meunyoe na bak peugah-peugah sigoe keu ureuëng-ureuëng dua laén, sôk geupeugah keu keudroe. Ureuëng dua nyoe kon peugah ngon Abon. Ingat nyang uroe nyoe bahwa Abon ka geupeugah, kekal wudhu, lara wudhu, iéleumé mudah, akai gét, akhlak meutuah. Paham? Ada kuasa serba ada ni pulo ya. Nyang lôn peugah nyoe, ada kuasa serba ada ni pulo. Lewat ureuëng alim ulama. Lewat ureuëng alim nyang beureukat iéleumé. Atra nyoe. Bak awak meukat gulée, neumeukat lakée atra nyoe. Meukeudroe nyang na bereh. Ka, nyoe Quran nyang paleng lôn jok uroe nyoe. Abon geulakée bak lôn tuan, ayah jok keu aneuk lôn, mangat meunang pesantren, insya Allah. Quran na soe linteung? Pat na agam linteung Quran? Abu Lahab ék linteung Quran? Abu Jahai ék linteung Quran? Ya peugah-peugah nyan talo Quran ngon sihé, nyan nyang bék peugah. Muboh murtad. Muboh murtad. Murtad. Ya. Ka droeneuh uroe nyoe lôn neujok ayat-ayat Allah sebagaimana nyang ka geujok lé Abuya Mudali keu mi. Di mi geusoe geujok keu Abu Jamal Wali, geusoe geujok keu Abu Muhibuddin Wali. Mana orang? Tu. Meunyoe inan hana jeuet tamurée, ho neujak ngon? Ho neujak? Bak Ahok. Nyoe lôn deungoe lôn peugah haba pih. Pakon? Lé droeneuh buku ka talo ngon awak Meudeh. Ka talo ngon awak Burung Tujoh. Ka talo ngon awak peulara-peulara hantu. Bisa. Umat Nabi Muhammad nyang seujati han talo Al-Quran deungon hantu. Nyoe lôn dua uroe jak cok. Isin jak cok. Al-Quran nyang jeuet amal, kira-kira nyang neupeusiblah lé Allah Taala nyang jeuet keu hijab daripada iblis dan syaitan dan sihir, teungku cok. Hana mudah geubi lé gurée tanyoe. Neukhalot 4 thon ilée, 4 goe puasa neukhalot, barô geubi lé gurée. Nyoe insya Allah, upaya pasti ka le aneuk-aneuk ayah dak droe ka lôn jok, tapi hana meuri. Hana bi peumeri. Keudeh u Lamlo. Keudeh u Beureunuen. Keudeh u Meureudu. Taretak droe mandum geujak keunoe, 400 geujak keunoe. 400 droe. Peugét khauri na 400 droe. Jak poh 8 droe, poh 11 malam droe. Inoe. Harta droe. Pakon? Pidie. Toh ngon gunong. Bak Abon Duek cit ka gunong. Ata ibai Jawa teujai di Meureudu. Hati-hati. Jawa le elemen seheng bukan pikir na. Meubak geutanyoe ureueng Aceh jinoe, ateueh nama nyang hanjeuet Quran, nyang hanjeuet tajwid, nyang hanjeuet nyoe, hanjeuet jih dalam agama. Ketimbang sapeue han, mudah nyan geuplueng, geuplueng, nyan jai lé bro. Lagu apa kenang kau? Nyan sejai kaya, jai. Makin ni jih peugah haba, jih Salim na, bak-bak pidato lagèe nyoe na peugah haba. Hana ya ni keunong. Keunong kabeh. Kita kan berjihad. Jihad Rasulullah ngon geutanyoe hana saban. Nyan jihad Rasulullah ngon geutanyoe hana saban. Jihad Rasulullah prang, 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 bubena prang. Pakon? Ureueng mangat adab, sopan santun, tertib majelis. Teutapi meunyoe prang geutanyoe payah prang hawa nafsu nyang geukeutok lé Rasulullah. Bak hawa nafsu nyan, bak ureueng murit. Bak hawa nafsu nyan, bak ureueng meujén. Bak hawa nafsu nyan, bak ureueng nyang han tem peutimang iman, Islam, tauhid, makrifat. Nyang keudroe-droe nyoe, ngon beureukat lisan Al-Qur'an nyang neuamal, manusia nyan geusun, geusun, meusurot, meusurot, meusurot. Meunyoe saman tapeudeh, mau bilang apa? Sinetron tapeudeh, mau bilang apa? Pidato Hindia tapeudeh, mau bilang apa? Pidato Al-Quran bukan? Ayo, meulagu pula. Ini mana ada meulagu, hana saudara. Nyan peureulèe udang nyan, ureueng lam pesantren nyan na teudong, teudong nasihat atau Quran. Nyang laén tapeugah pidato na bala beungoh awak pajoh jagong. Awak mita lakoe, awak mita peurumoh. Nyang deungoe ceurita, nyang deungoe ceuramah, nyang kubé nyang iyup seueng tu lagèe. Nyang laén mandum kuto. Nyang penting jipeurati. Nyang lagèe meutuléh, "Wa ma 'allamnahu syi'ra wa ma yanbaghi lah, in huwa illa dzikru wa Qur'anun mubin," nyoe dit teungku. Hai pasang lé tanyoe, beungèh Cina, beungèh kafé, ureueng fasèk, beungèh ureueng dendek, beungèh ureueng munafék, beungèh ureueng Yahudi, beungèh ureueng Nasrani, beungèh ureueng Majusi. Nyang sigra na bom, ya, bom lihé, bubena pesantren nyang na nanggroe Aceh nyoe jibom lé awak lihé. Hai. "Qul la in ijtama'atil insu wal jinnu ala an ya'tu bimithli hadzal Qur'an, la ya'tuna bimithli." Hai, neupilet-pilet Qur'an nyang gadôh ngon atra laén, hai. Bubena kai meusaho di dunia, hai. Ineuk robah Qur'an, ineuk anti Qur'an, la ya'tuna bimithli. Hai. Nyang pertama, nyang lôn meununjuk ata nyoe teuk droeneuh, neupeukekal lé seumayang seulama ék bak teumpat laén, bak teumpat amal. Nyang lôn peubrat nyan sampai-sampai hana-hana amal nyan keu seumayang. Geutanyoe nyoe kon ureueng arif, kon ureueng tasawuf. Tahu na? Artinya ureuëng mantong harôh meununtut. Teuma droe-droe ureuëng nyang na lam meununtut agama, iéleumé, 12 iéleumé nyang neununtut, adak kureueng-kureueng na ie seumayang bak neujaga, tapi Allah, malaikat, aulia, anbiya sayang droe. Amin. Jak bak kubu, ngon azeub, pre azeub. Nyang ban hebat ureuëng jak beuet. Yakin? Yakin. He, Abu menjaga mata. Hana geupeugah bak droeneuh, geulantoe bantai sapai. Geulakée bak Allah watée até darah gapa bulée, sifeuet beurangô tabiat, adab leupah saton, beujeuet geucok cuntoh lé droe. Geujok ujian lé Allah Taala, geukheun lé Allah bak Abu Ubaidah Badri, "Hai Muhammad Ali, Muhammad Ali, gata hamba lôn ka kubi ulama. Nyoe saboh jak pinah ubé gunong keudeh." Geuyue pinah lé Allah. Geuyue udeb tanoh maté. Jawa ék leuheueng duek beureukoh nyan. Meuseujid hana meupat, khutubah hana meupat, meudoa dan ureuëng maté di meudoa hana meupat. Nyoe abon hana geuyue peugah ata nyang keudroe, hana. Nyoe asoe Quran, asoe kitab. Abu Ubaidah Badri pun hana jeuet peugah, lagée haba lôn peugah. Jeuet payah meutuka lisan. Beumeutuka-tuka lisan. Bajée warna kuneng. Tablo 2014. Taso mantong kuneng. 2012, 2019, tablo bajée kuneng. Kuneng nyang ka taso, kuneng nyang ban tablo, saban kuneng. Barô na saban macam? Jaweueb. Barô na saban. Ulama-ulama tuha teuh geupeugah haba nyang lagée bajée tuha nusok nyan. Ai, eu, lé ureuëng peue that. Padahai dalam jih hana peue. Dalam hana? Hana peue. Kamoe-kamoe tuha nyan anggab peue lé droe. Rata tukot ulama kamoe cuma dah hana alim. Adakah hana ulama? Rata gurée teupeulinteuek jaroe teucok. Beumeuleuhab droe kamoe ngon paleuet ulama. Sayang lam nanggroe Allah nyang hana alim ulama teuh meuninggai mak teuh. Hana soe putôh likin lagée teutanom kaméng maté. Seudeh meuhana? Seudeh. Seudeh. Buya teuka maté teutanom hana samadiyah keu jih. Di meuninggai mak geutanyoe hana samadiyah. Seudeh meuhana? Seudeh. Meunyoe nyan jiteumeung lé Cina di Indonesia nyoe, ho meujak mak tanyoe lom. Tanyoe meunan lam pesantren lé. Meunyoe neulet iéleumé, iéleumé nyan hana payah pakai polisi. Iéleumé nyan nyang kana hana payah pakai teuntra. Iéleumé nyang kana nyan hana payah pakai jaga. Tapi meunyoe hareuta 200 boh moto, sawét 80 hektar, payah pakai polisi, payah pakai ureuëng jaga. Mai cok gob, nyang iéleumé jicok gob. Jadi hana tunggu. The Bluetooth device is ready to pair. Ileumèe nyang neujok lé Allah meunyoe ka han teutueng keudroe lé, nyang peurtama rot na teubiet. Hana lé manoe junub. Hana lé seumayang beurjamaah. Pajoh makanan keu ngon wie. Pajoh makanan sira deuem. Seumayang hana lé. Ka ipo iman nyan lé. Soe peugisa, soe peubalek, soe peutobat. Begitu neutobat, begitu iman nyan iwoe balek. Hana tobat, teupanyang umu. Akhé-akhé Islam ipo. Nyan ureuëng teuh hana geuseumayang, iman ka ipo. Islam mantong tinggai bak tanyoe. Innal ladzina amanu, tsummal ladzina kafaru, tsummal ladzina amanu, tsummal ladzina kafaru, tsumma izdadu. Nyan nyang tueng lé Islam nyang bak tanyoe. Teubiet-teubiet tamong, teubiet-teubiet tamong, teubiet-teubiet tamong. Nyan bék na ata nyan bak keuluwarga geutanyoe nyang keu jeuet peureulée beuet. Kalimat "Qu anfusakum wa ahlikum nara" nyan keu geutanyoe nyang jak beuet-beuet geupeukong dai. Jaga droe, jaga saudara. Masing-masing dalam neraka. Nyang keudua, geuanjurkan lé ulama-ulama tasawuf nyang keuneuk amal Al-Quranul Karim, até beugleh, pikeran beugleh, pakaian beugleh, teumpat beugleh. Hai idong nyan, hai idong Quran. Han, Quran hai tem bak ureuëng nyang hana gleh. Bak pakon neupuji deungon amal beureukat? Gleh, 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 gleh. Peumuda that ureuëng gleh. Kalau ada bui ke, oh, dia bui. Macam nyoe, macam udeh, macam udeh. Nyoe hanjeuet, jih hanjeuet, jih hanjeuet. Ikheun lé ureuëng nyang kheun. Padahai meunyoe nyan ikheun lé ureuëng, peue daya beuet, nyoe hanjeuet, jih hanjeuet, jih hanjeuet. Nyan ka lheueh murtad. Nyan dalam ileumèe tasawuf nyan murtad. Payah beuiza ureuëng nyan. Payah beuiza. Setiap neubaca Al-Quranul Karim, meunyoe Allah neuidin, beumeuadab. Duek menghadap kiblat, beunai seumayang, dan fokuskan ubena nyang jeuet keu lawan bak tuboh geutanyoe. Na pakaian nyang jeuet keu lawan. Rukok nyang jeuet keu lawan. HP jeuet keu lawan. Nyang deungon beuramal ban udeb HP, model. Hana beureukat Quran. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم. Kring, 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 kring. من أنفسكم hôi plueng. Hôi jaga. Dalam keuraguan. Geuklik malaikat. Cuma deuh taeu di donya hana ileumèe makrifah teuh, seugeura na ileumèe makrifah ngon hakikah, deuh taeu malaikat geuklik. Bukan peugah Abuya Muda Wali geujak seumayang keudéh u uroe Jumat keudéh u Makkah. Nyang ka model nyan. Model hana kutoe ulèe. Nyan peugleh. Nyan neubaca doa peungeut. Bismillahirrahmanirrahim. Baca. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ftah lana. اللهم افتح لنا حكمتك وانشر علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. برحمتك يا أرحم الراحمين. Nyang di baca Quran, nyan bak baca meusidroe perlu. Nyan cak tak kaca. Ya. Allahumma faqihna fi kaji. Faqih. Ane bari keh, keh, keh teupok. Allahumma faqihna fid din. Ureueng pidato, nan deungoe pidato, "Allahumma faqihna fid din, Allahumma faqihna fid din." Awak meukat jagoe pih bak ureueng na beuet. Bukai teungku nyan keuh. Nyang bubasèe ureueng pidato, ureueng meukat jagoe. Hati-hati. Allahumma faqihna fid din. Maknanya jeuet doa-doa nyang ata nyang ka geuusul-usul lé ulama tasawuf jeuet cit. Ini ada peurunoe ka aneuk miet, keurot jeuet cit. Allahumma ftah li jami'al khairi bijahi Ahmadin Nabil Mukhtari zidni uluma ya Ilahi ya Rabbi bibarakati auliya'il magharibi kadzaka fil masyariqil buldani nawwir jinani ya Allah wafiqni. Keusawa nyan. Aneuk-aneuk miet nyang hai geupeubuet gampông nyoe, geupeubuet aleh ba bak geutanyoe lam pesantren. Nyang keu geutanyoe keu ata nyan tajok keu jih nyan. Beulalé aneuk miet. Ya, hidayah aneuk miet, hidayah, ya. Droe-droe nyang putéh-putéh nyang ka lheueh neubeuet-beuet. Ka tamat-tamat neubeuet bajuri, na aneuk miet nyang di gampông-gampông nyang geujak jok keunan bak droeneuh. Kon bak abon geujak jok, bak droe. Nyoe droeneuh geujok bak abon. Aneuk ureueng gampông geujok bak droe. Ya Allah, maftah li jami'al khairi. Geulantoe taikat, geulantoe tabiet. Nyang geutanyoe cit hana cocok lé, Allahumma ftah li jami'al khairi nyan. Hana cocok lé, na peue laén. Ayat-ayat Al-Quran nyang ka teumaktub, nyang geuamal lé fuqaha-fuqaha, lé geutanyoe-geutanyoe nyang ka jeuet bajeuet bak kitab, geuamal. Teuh droeneuh nyan, jeuet keu jih. Teuh droeneuh nyan, na, pat lakée bak gurée nyang ka beureukat iéleumé. Nyan doa peusijuek ureueng gampông ngon doa peusijuek Abu Kuta Krueng hana saban. Doa peusijuek ureueng gampông Abu Muhammad Ali hana saban. Gleh. Doa trang até aneuk miet ngon doa trang até ureueng chik hana saban. Gleh. Manyang kitab tabeuet. Manyang lom doa. Manyang keudeh lom. Manyang lom doa. Neuék lom meumanyang keudeh. Na doa nyang manyang lom. Meunurot karakter ureueng. Meunurot tipe ureueng. Ya, hati-hati. Antara nyang laén, barangkasoe di antara ingin meurumpok deungon Allah, beucakap deungon Allah, hendaklah ureueng nyan sering geubaca Quran ngon iéleumé. Tajwid, haraf, tarikh, tasydid, jaga beutôi. Karena Quran nyan kalam Allah, nyang akan neubi ata nyan nanti. Bék salah-salah baca, bék meukeurabot-keurabot, bék meureuh-reuh. Nyan meunan. Contoh, na nyang meureuh-reuh. Bri contoh. Ka Teungku na tuan nyoe pat neujak droeneuh ilôn ya syedara, peue neujak keunoe. Nyoe peue? Abang, keumpat na meulaboh, nyoe geujak tarek puka. Nyoe geujok doa keu lôn saboh jeuet. Nah, bak binéh, bak binéh, bak binéh nyoe, nenek nyang jok doa. Jeuet. Ba jaroe. Jok jaroe. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum. Azizun. Ka beuet piana itu. Dawa, peugah keunoe bak Abu Dhabi. Tiga doa geujok di meulaboh, meulaboh, peugah doa. Nyang keu azizun. Musibah besar. Musibah besar. Soe nyang salah baca ayat Quran, musibah besar. Soe nyang hana seumayang limong boh watée, musibah besar. Soe nyang hana patéh maku, musibah besar. Soe nyang hana patéh gurée, musibah besar. Nyang hana turi musibah laén. Nyan bak gurée droe. Keu meunyoe jeuet neupidato droe, neupeuingat ureuëng laén, lôn peuingat jih. Banyak meutuka-tuka, mantong-mantong. Memang tahu aja Quran. Quran itu kalam Allah. Siapa yang membaca Al-Quran dengan peraturannya, dengan ilmunya, bagaikan mulianya Al-Quran, begitulah mulia orang yang baca. Na sangsi na? Na sangsi? Ada. Sangsi. Kai lôn tuan bak Abu, Paya Basi bak Abu Muhammad Daud, bak Abu Leuge, lôn peugah Abu, bék neubi woe ureuëng nyoe gampông ilée, meunyoe gohlom beres tajwid. Man pike lé, Haji Azali ya pina Abu Daud. Putra. Baiklah, mana kubur bagusnya mengaji buku ingat. Nya kada beuet. Abu Leuge aneuk kubur itu. Ngon. Abu Leting ngon tuan. Ka lôn peugah Abu, murit-murit nyang na inoe di woe gampông lôn tuan turi, nyan bak baca doa, nyan bak beuet Quran bak tujoh goe, leusan gila-gila. Abu meuhôi balek, neupeubeuet tajwid lé 6 buleuen nyan di woe. Nyang peudong soe? Abu. Kon mak ureuëng nyan nyang peudong. Abu, hai beuet, Leuge. Baca Quran. Sa. Jeuet droe-droe nyoe, lantan peugah lé Abu, Quran. Beutimang bak contoh ijak. Ya. Nasyid, saboh teuk leumah. Tanyoe hana teukabu, teukabu droe Allah. Bagi segala hal, droe Allah nyang wajib teukabu, tanyoe hana wajib. Sama fokus, ya. Mungkin, ya, itu aja. Nyoe cukup bahaya. Bagi kamoe-kamoe nyang beuet dan droe-droe, cukup bahaya. Ban ikheun lé ureuëng na jak beuet meupeue thon, ikheun geutanyoe ka tawoe ka 7 thon tajak beuet. Ikheun teungku, wan. Neutuléh siat lé droeneuh surah Al-An'am. Meusijingkai mantong. Ya, surah Al-An'am. Kiban bunyi jih. Baca tu. Geutanyoe pih hana iéleumé teumuléh. Iéleumé teumuléh, ha? Hana. Ban geutarek Itreun hai itreun. Di bata boh jih jaroe. Ha, eh, lu. Ha, eh? Ha, eh. Tapi meunyoe na iéleumé, teukon ha, eh, lu, lu itreun. Iji peupasai lam masyarakat. Hai. Ilmu tajwid, ilmu kalam, ilmu teumuléh. Bak jeuet. Bak jeuet. Mana nyang ureueng peulara lé paké ngon ureueng? Beutôi nyang lôn peugah. Kiban cara geutanyoe beujeuet tateumuléh dan beujeuet huruf-huruf. Neucok buku teubai saboh 17 malam, neukabeh meuulang, neukabeh beuet. Cok ie seumayang, neuduek di ateueh kursi, di ateueh meja lagèe nyoe, bak meja lagèe nyoe, neucok bolpen, neutuléh. Surat Yasin mulai dari Bismillahirrahmanirrahim sampai innama amruhu idza arada syai'an an yaqula lahu kun fayakun, bah abéh. Beh dibuleuen nyan abéh tuléh. Buleuen ukeue tuléh lom. Surat Kahfi. Peuteubai lom. Peuteubai lom. Nam goe tatuléh Yasin, nam goe tatuléh surat Kahfi. Pat nyang jibaca surat Kahfi lé gob, hana payah eu jeuet tatuléh. Awak Batak ka bak ma sapeue jeuet. Tapi lôn yue salén. Jihon nan. Buh nan Imran. Laboh. Kau kalau nangis-nangis dan atau Quran tulis. Tak bloe buku yue tulis. Yasin tujoh goe tulis. Kahfi tujoh goe tulis. Ti jak u gampông bak nyang na maté gob di Labuhan Haji, ijih na bayar ié Quran. Pakon? Geujok lé Allah. Meukait tulésan ngon ayat nyang jibaca di dalam utak. Saboh titik di teumpat salah. Dan meujimat teumuléh. Beu na teumuléh. Hanjeuet ilmu teumuléh. Beu teumuléh, hai dong hafalan. Tiga teumuléh, lagèe 70 goe na pai. 70 goe na pai, hana tem tuléh. Ya teumuléh lé. Ya teumuléh. Dan hana rugoe Al-Quran nyang na teutuléh. Bandum daweuet, pena, keureutah, meja, tanoh, ié, apui, angén, ié saksi bak Allah keudroe. Meugawa uroe akhirat ngon Saidina Utsman. Utsman. Dan Hafid. Sah. Sah. Meususun Quran tu, ya. Mudah-mudahan, insya Allah, ateueh peraturan-peraturan nyang ka na dalam ilmu tasawuf, nyang ka geupeusan lé Al-Imam Ghazali radhiyallahu anh lam kitab Ihya Ulumuddin nyang ka peugah. Dan kalimat-kalimat nyang peureulèe lôn sampaikan le mantong, tapi nyang penting. Nanti, wah. Sadaqallahul azim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ila hadratin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Sebagai kalimat nyang akan lôn baca nyoe kalimat nyang meutuwah, nyang jroh, nyang bahagia. Nyoe ada umpamanya ureuëng meuhonda na meuranti, lôn jok tutoe ranti. Bèk roh ija lam ranti. Bèk roh ija lam ranti. Lam ranti. Lam Quran ka na masalah. Geukheun lé kalam Quran ban 6666 boh ayat, "Hai manusia!" Ha meujak. Ha meujak. Hana jiseuôt. Tanoh nyang seuôt. Ya Quran, nyoe keunoe lam pruet lôn ilôn. Ulama, jahé, kaya, gasien, hina, mulia, intelektual, sini masuk dalam aku. Nyang gampông Teungku soe na nyang hana woe lam kubu? Ci tanyong keudroe. Ci tanyong. Nah. Sidroe na mandum woe lam kubu. Quran nyang meuhôi, bumoe nyang hati-hati. Bèk bau-bau mu. Bau watèe. Lôn kamoe-kamoe keu Tuhan. Beu lheueh tasbih, beu lheueh baca Quran, beu lheueh baca seulaweuet, beu lheueh samadiyah, beu lheueh beuwakaf, beu lheueh nyang gèt-gèt. Bèk tumpôk-tumpôk hareuta. Nyang hana peugah hareuta keu aneuk, hana peue pajoh bangai maté. Bangai nyang carông that ureueng nyan. Bangai maté. Cok, kubloe jak umrah ngon jak haji. Rhot beutôi. Peue meuseujid lam deuh, peugah. Peue beukal akhirat gohlom na geutanyoe? Wakaf. Peue meusaboh aneuk hana jeuet idang imeum seumayang geutanyoe? Geutanyoe pih hana jeuet tadong keu seumayang, keu imeum seumayang mak teuh. Imeum seumayang ayah, cetak aneuk. Jeuet idang imeum seumayang geutanyoe. Baru. Hai manusia, lôn nyoe Quran, imum gata. Nyoe bak uroe nyoe gata, gata tatam sukaria di ateueh pruet tanoh nyoe, di ateueh pruet ma asli. Ho meujak? Jiseuôt, "Hai Quran, nyan jih nyan lam pruet lôn." Jadi nyan geututôp ranté lôn tuan, tutôp udeb. Bèk sagai-sagai dua macam. Dua, dua macam. Isé keu Yahudi, isé keu Nasrani, isé keu Majusi. Jadi, nyang ilée amanah ayah, apabila lôn tuan nyoe nyang abéh umu lôn, nyoe sah neupakée. Sah dua jinoe lôn tuan bi ayat-ayat Allah nyang jeuet keuteunangan iman, keuteunangan agama, tauhid makrifat, serta menjauhi daripada segala mara bahaya nyang na nyang jeuet keu reuloh agama adalah sihir. Meunyoe buku-buku laén jai peubloe tu, han kupatéh. Buku dakwah, buku peusijuek. Nam tuléh, ini doa-doa yang kukumpulkan untuk kalahnya sihir. Pana? Saboh that. Nyan lewat khulwah, lapan goe neukhalot, gurée barô geujak jingeuk bak keulapan goe. Geubuka. Teungku, droeneuh jeuet lôn jok iéleumé beureukat. Geuteubiet deungon, "Qul Rabbi adkhilni mudkhala sidqi wa akhrijni mukhraja sidqi waj'al li min ladunka sultanan nasira." Geumat bak pupuk, "Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa wa nunazzilu minal Qur'an." Geucok u teubiet. "Ma huwa syifa'un wa rahmatul lil mu'minin," bak mak geudeungoe. "Wa la yaziduz zalimina illa khasara." Geuseumanoe tobat akhir. Geuseumanoe tobat akhir. Geusahkan iéleumé nyan. Maka keuramah iéleumé nyang na bak gobnyan, talo ureuëng nyang jeuhet rot sihé, talo Iblih, talo syaitan. Bukan hanya sekedar tacok meunan-meunan mantong. Meunyoe droeneuh hana neukhalot neucok lagée neucok bak ayah uroe nyoe, hanya neubeuramal. Dur, putar. Putar. malam nyoe na, malam singoh hatang, malam singoh hana, malam singoh tan jeuet. Terjadi sakét. Ya, ya. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Antoe jak cok ija, na mumè ija putéh, ha? Le mumè ija. Dua krek gaya. Oke, nanti. Cok, cok, ya. Kumaha?